Nkosi yethu, amen. Ngizojoyina mama kulamazwi akho athi uYesu ulihlathi uligwiba lethu. Andizange azothetha enye into engapha ya kodwa ndifuna ukuthi apha efemelini amanzi ayawuthi emhlabeni. Ingangathi ngoku nikunogumbe aninathemba kodwa ndifuna ukuthi amanzi ayawuthi emhlabeni. Ndifuna ukuthi nalena into eyenzekileyo iyadlula ngoba uThixo esimkhonzayo unguThixo sithi sakuphelelwa ngamandla asipha amandla. UnguThixo othi sesingenathemba asiphe ithemba. Ndicinga incwadi zikaSamuel wokuqala ku-chapter 30 kuverse 6 ithi le ncwadi uDavide wazomeleza ngoThixo wakhe. Nani ke ekhaya lasekhaya nithi xa singekho apha nizomeleze ngoThixo wenu ngoba singathetha thina sithethe kodwa munye umuntu ozawukwazi unibopha amanxeba nguYesu Kristu. Uye yedwa imbangi nomgqibelelisi wobomi bethu ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen.